Moin, mien Tüdis. Campen, heel Johr oder bloot in Sömmer? Ik wies ja, wo ji ok in Winter seker ünnerwegs sünd mit so'n Baby. Heel wichtig, Frostschutz, dat mutt drup. As nächstes is denn ok heel wichtig, dat ji neet nur de richtige Bereifung drup hebben, sonnern ok dat Luft, dat is utslaggevend. Dat Sömmerluft mutt draff un dat Winterluft mutt drup. Irgendwenn is denn so wiet, dat Sömmerwater ut Tank is ok op. Also mutt wi Winterwater opfüllen. Dat is ja immer so koolt. Aver denn kann ok in Grauwatertank nix mehr scheef lopen. Is ja al Winterwater, ne? Un denn dürf wi natürlich neet vergeten, uns Gaspüddels, de mutten ok uttuuscht worrn. Dor mutt ja nu Wintergas in. Ja, un wat ok immer heel wichtig is, in Winter mutten de Gardinen ümhangen worrn. Also von Sömmergardinen op Wintergardinen. Ik hebb nu en bietje open maakt, dormit ok en bietje Winterlucht in dat Auto kummt, ne? So, ik hebb an alles docht. Uns Camper is winterfast. Uns Bedd hebb ik ok winterfast maakt. Na ja, uns Toilettenkassette, ik meen, wi maken ja ok bloot noch Wintergeschäften, ne? Un nu mutt ik mien Mann denn noch in Winter fast maken. Also, moi Avend, bit mörgen. Mua.